District Administration Pen Republic Day upon Kachisik Kachedang. Dekasang along Sikaisal Tiwa Alamarja na Mohor Kenep. Langboku along Garika Chinkoyajok Bangkre Truck Arengisu. Kardom Nili Adap Abirta ke Thana Bang Pi Sami Jili Hansepi non Bertang Tonpen Arjik Tha. Non Kevang Ji Arkoi Nipai Inkoi Ratrok Arni India Angkang Pi along Tami Alira Champion India Republic Day Katalon Ponjiapan Prek Jamadim Long Chisik Chedang Pon Bomlo. Karbiang long along Tami District Administration atum Cipatir Pi Ponsi Dipu Longke Dipu Golf Boys Kapatua Klama Longsi Padoponpo. Lasonsi Dipu Rongsu PR Loke Doan School atum Labangso Republic Day Katalon Ponjialong Kachirap Kachitu Dun Pejia Phansi Aningkan Vangasonsi March Pass Kaphan Charlie Pon Bomlo. Ongdung School Pen Sitami Aliracham Kipidun Jiapan Pinangan Arni Pen Amithang School Asai Hemalong March Pass Kedam Charlie Pon Wintilo. Erudite School, Difu Golf Boys Higher Secondary School, NCC Lapen, Difu Golf Girls High School Atumke, Difu Golf Boys Higher Secondary School, Kapatua Klamalongsi, March Pass, Charlie Padoponlo. Arkoi Inkoi Raisipen, Inkoi Rapti Ang Bongke, Kadokawi School Atum Tami Adap Arnikang Sam, Difu Golf Boys Higher Secondary School, Kapatua Klamalong, Chetong Ponsi, March Pass, Kedam Charlie Padopon Popusi, Chinidun. Roshan Hanse, Karbiang Long Live, Difu. Kedam Tang Arkoi Nipai Inkoi Arnikang Sam Porpai Trok Sira Chitima Pormalom, Dimahasao District Arlo, Maibong along Raikom Saiki Atum Kiri Kakurug Bamahut, Ihumauto along Pistol Ebong Kelong. Raikom Saiki Pen Birta Nang Kapachini Pon Atengki, Maibang along Kaiki Asonsi, Raikom Saiki Atum Kiri Tarlibasai Kedeng Bamahut, Ihum Auto along Kachatap Pang Tek Tek Thea Bangpu, Eke Ahile Pen Men Auto along Pen Chon Pit. Bangso hut Kiri Kakurug Bom Raikom Saiki Atum Tekdun Longsi Tarlib Dun Lo. Sita Raikom Saiki Atum Kechon Pit Abang Puapan Nep Ingnang Dun Long Ledadlo. Bangso Pi Raikom Saiki Atum Auto along Ritarlib Damahut Auto Arlo along Pen Ebong 7.65 mm pistol lapen amu kereng muthom longpon bangso ajok auto kevek abang puapan nep ingnang ponsi karju pater tokasai dengpong. News Desk Report Karbiang Long Live. Arkoi Nipai Inkoi Raisi Arni Lorulangso Hachakikan Patu Aklamalong APHLC Mahangke Thek Arni Katalona Hot Inglong Asodo An Ning Isivet Pen Arjap Thip Nang Jipusi Hong Pen Kevang Asong Jatum Kachuning Ri Pado. Arkoi Nipai Inkoi Raisi Arni Diporong Supi Lorulangso Hachakikan Patu Aklamalong All Party Hills Leader Conference Mahangke Thek Arni Talonpon. Labangso Katalona Hot Radamai Pita Padopon. APHLC Amaipu JI Katharpen Kachepahem Food Radabai Pialong Mizoram Along Ripen MEFIP Speaker RL Fanaipen Tripura Pen NEMCO Kongchunbang Pitor Triparsa Atum Aluhiaman Pen Chetongdun. Lason Thak Taxi Man Peng Pen Ongdung APHLC Asong Jatum Kachetong dun amailong Mizoram Tripura Pen Kebang Asong Jatum Kaningjia Tengke Nihang Nireba Hawar Arlo Kedoan Inglong Asoakai Angkura Pelong Kirai Thipji Apan Isibet Along Plakmate Isibet Asong Along Si Arjap Thip Nang Popusi Kachuningri Pado. Halapu JI Kathar Kaningjia Tengke Kedamtang Arkoi Nipai Inkoi Arni Parliamentary Standing Committee Along Congress Amunit Anand Sharma Alanglike 6 Schedule Paphuk Edlo Lapen Assam Government Atumke Kilik Lapen Voter List Pasalam Nang Pusi Karbiang Long Autonomous Council Atumta Chikroy Duntang Lo Pusi Jai Kathar Ningje. Ke ilitu election council along election ka pedoja phan paragraph in andeng pihini andeng so proxy pen ilitu law selam nanji pulo high court ta order pielo non ke council tunga ki kroy dun thuke la so lo ke selam bom nang melu pu
lake a election kapidu lapen voter list kaselam ta Assam government le paselam anak pusi atumi chikroidun erle lo kaselam nani ke ningkan arnisi January cricket home arni last day lo gedi alang litung la si silam le derlo alang litung hala si chong hong lo la si non ke arnisi parliamentary standing committee long da alang litung chikroidun erle alang likaning J2 ke jakong nang pidat apida BJP pen Congress atum ke jakong kache jorlok puta jai kathar ar bok ponsi 6 schedule kapa phuk lapen Assam government atung aphan council kilik pen voter list kapasalam ji aphan Karbiang Long Autonomous Council kache kroidun ke APHLC pen kroidun thek thei pusi mayalong jai kathar ningje camera person Roshan Hanse pen Sarjip Kathar Karbiang Long live Diphu Kaprek kakhaya tu mason si methang alamaki kapache thang ponji aphan pu bor iponsi pini ulukonchi tiwa dekasang along sikaisal tiwa alamarjan mohor kenep ke pangcheng labangso alamarjan mohor kenep mesen pen kapachun thekji aphan lamarjan along kacheparjan do anatung aphan moheswar pator pen pachini pon lapusana por hut tiwa autonomous council CEM Pavan Manta tiwa autonomous council Deputy CEM Mohan Senapati, Tiwa Sahitya Sabha Maipu, Lal Singh Mother, Karbiang Long Autonomous Council MAC D Uping Maslai, Amri KCS Maipu Harlinson Ronghi, Sarkari Rongasar Lapen Kaprek Man Penkidotum Chetongdun. Sikaisal Atheke Kacharlia Hem, Mate School Labangso Alamarjan Lake, Tiwa Khayangbong Kacharlia Hin Ansose Kapaprangdun Thekji Aphan. Pu panongsi bangsola marjan bonda ponlo lapen anparta tiwa khaetum methang anim rokom judang jubat do anta bangsola marjan along pensi chisik pon thek po pusi kebang padupon bangsola marjan pen isi khe kachar lilapen judang jubat setame cherok togasai kedeng ponason loputa director lapen producer Sangpi Bobby Sharma Borua pen Maelong Ningjepon News Text Report Karbiang Long Live Langwoku adu ke kekalong arkoi ni phai ingkoi ra isiar ni ihum cruiser agari ka chingkoi ajok bangkre trokatum ahir ing tangra kareng soponlo Arkoi ni phai ingkoi ra isiar ni Dilai Police Station angkang Langwoku along arnikang samapor malok manjapen Sukhanjan adak kacheleng ihum AS09 AC 4233 cruiser agari adu ke kekalong ka chingkoi ajok cruiser along kachathap bangkre trokatum ing tangrak arengahu solo Sitame arengahu keso bangkre trokang bongpen banghini atumke aphu along si areng keso ajok ahir ing tang chadlo Kaching koya por hut halapu MAC Richard Tok Bilapen KSA inglong phoro tumta chetong dun loksi tong sekot rap dun lo Aphitu Dilai Police abitungatum kaching koya di maklong an palidun si areng keso tumaphan se kelangji aphan ponlo pusi birta ribdun long News Desk Report Karbiang Long Live Pini Adap Abirta ke lapuan se ikang tonik lo do me thak me kardom